Ena bogi nikua, vakaio rawa. Ena bogi nikua baleta na Kalou e via mai tavoya e dua na wainimata e tiko na loma ni rara oqo. Ena bogi nikua, koya na vanua ga iko dabe kina, vakanamata na yalomu. Ena bogi nikua, au kaya tale ena bogi edaidai, koya e dua na gauna ni nona tavali na Kalou. Me vaka na nona tavali o koya i Jeriko ena dua na toto ni sala. Dabe tu kina o Patimio na mataboko. Na tavali tiko nikua ina saucoko. Baleta na Kalou e bibi vua na nomu bula ena bogi nikua. Kemuni na wekaqu ena saucoko, nomu tawakoko, nomu tawatatai, lobatako. Mai o rawa, mai o rawa i vua na Kalou. A lesia na Kalou e inumi e vakalevu cola ina kena bogi vinaka nikua. Sa sureta tiko na lumuti ni Kalou. Ena mai tomo tiko ni Kalou vei keda ena bogi ni siga vinaka edaidai. Tacovu sobu ena masu. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi edaidai. Keimami sa mai donumaka tale na imatai ni Siga Tabu ena loma ni vula vou oqo. Keimami kalougata ni se soli tiko vei keimami na icegu ni bula me keimami mai rogoca tale na domomuni. Duidui na icolacola keimami dui colata mai. Duidui tale ga na ivalu keimami dui valuta tiko. E keimami kalougata ni keimami lako mai vua e dua na Kalou sa tu oti vei kemuni na veika kece me baleti keimami. Vakalougatataka Turaga na bogi edaidai. Ni lumuta na nomuni tamata me vakadewataka nomuni vosa ena kena ivavadewa ni gadreva me keimami na suka tale ka toa ena matamuni. Turaga ni dolava na matai keimami me keimami raici kemuni ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Eda mai sota tiko ena loma ni koro vakaturaga oqoka ena Saucoko, meda mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Sa vakavinavinakataki saka tiko na yalo ni veikidavaki na yakavi ni siga nikua, na vakalevu na yalo vinaka. mai vakayacori tiko kina na veikidavaki. Sa yavusa vakaturaga o Bau, yavusa vakaturaga o Matatini, na yavusa o Vasuikoro, kei na yavusa o Rewasali. Vinaka vakalevu sara na veikidavaki. Au kila ni da qarava tiko e dua na Kalou matarai, ka Kalou dau veisausaumi vakadodonu. E dua na ka bibi meda kila ni lekaleka tiko na bula ena dela ni vuravura oqo. Sega ni balavu. Ke 1000 mada ga na yabaki na nomu tiko i ke, se lekaleka ga. Baleta e dua tiko na bula tawamudu, koya eda cakacakataki keda tiko kina na veimatalotu vaKarisito. Sa rui lekaleka na bula, ka sa bula sega ni tu vakadua. Eda sa lako tiko ki liu. Sega ni da na lako tu ga, ena lai cava na ilakolako oqo. Iperiu 13:14, sega na noda koro e ke meda na tiko vakadua kina. Na vuravura ena saga me vakamatabokotaki iko mo saga mo tiko vakadua. Sega. Kaya na Dauvunau wase 3, 1 kei na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Tiko ga na gauna mo na sucu kina, kei na gauna mo na mate kina. Na siga ni teitei, kei na gauna me cavu kina na ka sa tei. There is a time for everything. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck what is planted. E sasaga tiko na vu ni ca me vakawelei keda. 1000 na turaga, na marama kei na saucoko era sa liu. A vo tiko ga qo ka 59 na siga me sa cava na yabaki qo. Na 59 na siga qoka, milioni e vuravura era na sega ni ra na vakacavara. Baleta ni sa dui tiko ga na gauna meda na lesu kina. Tukuna e dua ni sa rui levu na mate gone. Baleta beka na icula. Au kaya se bera na icula sa caka tiko na mate. Sega ni qai mai vakavuna na mate na icula. Ka bibi kina vei keda na veiwekani ena bogi e ka veidaidai, meda kila tiko ni lekaleka na bula. Ia na bula lekaleka oqo ka ena vakatautaki kina na nomu rawata na bula tawamudu. O Paula ni volavola tiko o koya vei ira na kai Iperiu, ira na kai Iperiu na qoka na kawa i Eparama. Na vosa oqo na Iperiu na kai tai kadua. Nona biubiu mai Uri mai Karana o Eparama, me qai yaco mai Ijipita, era sa kacivi koya qori na Iperiu. Se kai tai kadua, baleta takosova o koya na uciwai na Uferetisi. Ia na nodra bula na Iperiu e levu na gauna era dau rai lesu. Gauna e veikau tiko mai kina o Mosese ena loma ni vanua liwa, dua ga na dredre lailai, sega beka na kakana mai Ijipita. Lai yaco sara me ra domona na ibulubulu. Sega beka na ibulubulu mai Ijipita. Ia na draki ni bula vakaIperiu. Ni volavola tiko o Josua vei ira na Iperiu, kaya o koya, ni digidigi mada edaidai. Ni digitaka na nodra kalou na noda qase mai na tai kadua ni uciwai, se nodra kalou na Amoraiti, Kakasaiti, Aivaiti, Jepusaiti. O yau kei na noqu matavuvale, keitou sa na qaravi Jiova ga. Ni qai volavola tiko o Paula vei ira na kai Iperiu, sa vakananumi ira, tukuna o koya ni dua na gauna era na lesu. O koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu ena ka eda rogoca, de dua na siga sa na yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa veiveikoi keda, kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Yabaki oqo sa ika-50 ni yabaki ni noqu lako vata tiko kei na Kalou. Au raica tiko na gauna oqo sa dua na gauna vakadomobula ni lotu. Baleta na tamata sa donu tu ga. Sega ni qai o cala, iko ga o sa kauta tu ga nomu dodonu. O rogo ivunau, lako mai vei iko na ivunau i valenilotu, o na rogoca, o donu tiko ga o iko. Ia na ka ena yaco ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sega ni vakavevei na noda dodonu. Ia koya e vakadomobula kina na lotu sa tiko ena gauna oqo. Ia meda kila tiko ni dua na gauna eda na lesu. Na ka o taukena tiko ena vuravura, kaya tiko o Jope ya. Jope 1:21. Ni au a lako luvawale ga mai na kete i tinaqu. Au na lesu luvawale tale ki kea. Solia ga o Jiova, e kauta tani tale ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Sega ni dua na ka eda kauta mai. Ena va sara ga ya nomu ilakolako lesu. Se o bilionea, se o turaga ni vanua, se o qase levu, se italatala qase, o na lesu luvawale tale. Ia e dua ga na ka ena muri tiko yani. Tukuna o Paula, tukuna na Kalou vei Joni ena iVakatakila 14:13. Kaya o Joni, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni, sega ni kaya o koya, wilika Joni, se rogoca Joni, vola. Baleta me raica na veitabagauna, na veitabatamata. Vola Joni, ni sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, ni ra na cegu mai na nodra cakacaka, ena muri keda na noda ivalavala. Ena sega ni bulu rawa na nomu ivalavala. Drau na lai duri vata ena mata ni Kalou. Talanoa vakaciriloloma. E vola o Luke na nodrau a mate na tamata vutuniyau vata kei Lasarusa. Tukuni vaqoka ni gauna rau sa mate kina. Na italanoa e dua na tamata vutuniyau vakaisulu ena isulu lokaloka, lineni matailalai, marau vakalevu ena veisiga kece ga ni nona bula. Qo na ka sa saga tu nikua na vuravura, me vakamarautaki keda tu ga na veisiga kece ga ni noda bula. Qai guilecava tiko o koya ni dua na siga ena mate. A sa vakadavori toka ena mata ni nona katuba e dua na tamata sa robota na yagona na vidikoso, a sa garova me kana mai na meme ni kakana lutu mai na nona tepeli na tamata vutuniyau. E garova, e sega ni tovolea rawa. Kaya vaqoka na iVola Tabu, a sa mate na tamata vutuniyau ka bulu. A sa mate tale ga o Lasarusa. Sega ni volai ni bulu. Au kila ga ni sega ni bulu. Baleta sa sega tu mada ni kauwaitaki na nona bula. O cei me qai kauwaitaka na nona mate? Ia e kaya e talei ni cavuka ga na icegu nei Lasarusa, era sa lako mai na agilosi mai lomalagi, ra mai keveti koya ki na lomasere i Eparama. Veiwekani, totoka na qaravi Kalou, na matalotu cava o tiko kina, baleta ni gauna o mate kina, na veiqaravi mai lomalagi sa na tekivu sara ga ena vuravura oqo. Ia ni sega ni qaravi vinaka na Kalou, ko na tamata vutuniyau ya, qai sagai koya cake. Qai raica koya na tai e tu mai kina o Lasarusa, sa tagi. Ni rogoca ni raici au mai. Vaqo na qaqa ni nona tagi, tamaqu Eparama, talai Lasarusa mai me tonisua wale ga na vusu ni qaqalo ni ligana ena wai, me tara na yamequ, au sa mate ena katakata. Na iVola Tabu au na vakarau vunau kina ena bogi nikua, e vakayalo tiko. Kaya o Jisu, na vosa kece au cavuta sa vakayalo ka vu ni bula. Na vakayalo ni tukutuku ya, na qaqalo ni liga, na dusi, na wai o Jisu. Me dusi tale mada vakadua vei au o Jisu. Kaya o Eparama, dua na ikeli sa tu qo. Kemuni na wekani, na Kalou oqo, se nomu Kalou ga ni o se cegu tiko. Ni gauna sa cavuka kina na icegu, koya sega ni nodra Kalou na mate, noda Kalou ga na bula. Ni o se cegu tiko qori, vakatulewa vakavinaka, baleta e dua na gauna o na lesu. Vinaka vakalevu na tiko ena bogi daidai. Kidavaki kemuni sa tiko na veitiki ni yago Karisito, na kemudou na lotu Ekalesia Katolika, dou na lotu turaga na qase ni vakatawa, bula vinaka mada. Vinaka vakalevu na tiko ena yakavi daidai, kemuni na lotu Wesele, Assemblies of God, so Apostles, so CMF, Anglican, so Baptist, so New Methodist, ni bula vinaka. Au kila tiko ni na Dua na bogi vinaka na bogi nikua. Sega ni dua ena calata na ka ena vakarautaka na Kalou vei keda ena bogi edaidai. Ia mo nanamaki tiko, au tiko sara mai Tobu na bogi, na dua na koro mai Ra. Au sa, na noqu ituvatuva tiko mada ga, e sega ni tiko noqu ituvatuva i ke. Ina Saucoko. E sa qiria ni na turaga na liuliu na yavusa, dua na turaga qiria, tukuna o koya, va na yavusa sa waraki kemuni tu qo. Kerekere ni mai sogota mada na veivakalotutaki. Au sa qai kaya, sa donu. Au sa na lako yani. Au sa qai vakatikitikitaka na noqu program nikua meu lako mai. Sega ni baleta na kerekere, a dodonu ga meu tiko i ke nikua, na nona ituvatuva na Kalou mai lomalagi. Na noda soqoni tiko ena bogi edaidai, rua na ka e sega ni dau yaco ena loma ni bai ni Kalou. Matai, koya e sega ni Kalou dau vakacalaka. Sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko na bogi nikua. Kena ikarua, koya e sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega tale ga ni dua na vakatovotovo e yaco tiko na bogi edaidai. Nomu tiko nikua sega ni baleta ni dua e qiri yani, datou lai lotu na Saucoko. Sega ni baleta ni o rogoca ni caka tiko na veivakalotutaki. E dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Baleta o koya sa lesuva mai na nomu veimataka, e kila vinaka tale ga na ka o lako curuma tiko. Oya sa rui bibi kina na bogi nikua, na noda vakarau vakarogoca na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Au vakalesui keda tale ga na itukutuku au sa tukuna oti, ni lekaleka tiko na bula. Lekaleka sara ga. Qai sega ni dua ena sega ni mate. Na mate e sega ni dua na ka me rerevaki. Tukuna tiko na iVola Tabu ni sa lesi, ni sa lesi me mate vakayadua na tamata kece ga. Na qai muri na siga ni lewa. Ya na mate. Sega ni dua na, e tiki ni noda bula e dua na ilesilesi meda na mate. Ia ni bera na mate, meda sa kila ni sa taucoko na bula ni noda veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sa kidavaki kemuni saka tale ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na tiko ena bogi ni siga edaidai. Ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, so na gone na Saucoko, ni bula vinaka. Tou tiko sara ga e loma ni nomu koro oqo, ina Saucoko, sa vakanuinui tiko ni na sema tale tiko ga mai. Kemuni na vakarorogo tiko mai Niusiladi, raica tiko ni drau vakarorogo tiko mai Nausu, Naumaraia, dou bula vinaka. Dou bula vinaka na vakarorogo mai Amerika, kemuni mai Igiladi, kemuni na tiko mai Saineai, mai na Golden Heights, ni bula vinaka na vakarorogo mai Australia, na ceva ni Pasifika, veivanua cava vakarorogo mai kina. Au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga Jisu Karisito ena bogi ni siga edaidai. Na da marautaka ni da sa mai yacova na ikarua ni siga ena loma ni vula oqo. Au sa cici tiko ga mai, noqu lako tiko mai oqo, sa qai qiritaki tiko mai vei au ni sa leqa tiko e dua na talatala qase mai Savusavu. Dua na ka na kena tarai au. Sa vakadewataki mai, au kaya sa donu. Tou na qai veitalanoataka na veitalatala. Ia na gauna sara ga au sa lako tiko mai kina oqo. Cakacaka vinaka tiko na US Embassy. Ia sega ni dua e calati koya na mate. Koya sa ilesilesi ga me yacova ga mai na imatai ni siga, na ikarua ni siga me sa kakua ni yacova. Na bogi a cicivaki i valenibula. Bera ni yaco i valenibula, sa yaco na kaci ni Kalou ki na nona bula. Ia na ka e dodonu meda na dau kauwai tiko kina vakalevu, baleta ni lekaleka dina tiko na bula. Dua na gauna eda sa na lesu tale ki vua na Kalou. So dau sega ni taleitaka, sega ni taleitaka na mate. Ia, e vakaraitaki ni sega tu ni o vakarau. Keitou, au tou tiko ni yakavi oqo, au se talanoa tu mada ga ni bera niu vunau. Keitou lai buluta dua na marama radini talatala, marama ni Vanua Levu mai Nadi. Qai watina na turaga ni Tailevu na italatala. Keitou sa veibulu oti. A keimami sa mai wawa vakasigalevu tiko. Qai talanoa vei au dua na turaga ni Tailevu, na koro ni italatala. Keimami na kai Tailevu, keimami dau veikacivi tu ga Tai. Kaya o koya vei au, Tai, dua na ka vakadua bula yaco ni tou valenilotu na macawa sa oti. E cava? Keimatou sa lako vaqo e loma ni valenilotu. Sa qai mai na italatala. Qai kaya o koya, au masu tiko na mataka nikua, sa vosa vei au na Kalou, koya ga au dusia nikua, sa na mate. Sa vakaraici sa na dusia au na italatala. Qai kaya na italatala, au sa mani nanuma meu kakua ni dusi, au sa kauta tiko ga mai qo dua na vucinitoa, au na uvuca yani. Koya ga sa na tauva na vucinitoa qo, koya sara ga sa na cavuka na nona icegu, sa na mate. 12 na turaga na liuliu ni matasere ni valenilotu ya na sere na Hallelujah Chorus. Me ra laga. Qo na sere verevere ya na sere qo. Na gauna sara ga cevu kina na Hallelujah Chorus, sa uvuca yani na italatala na vucinitoa. Pu! O ratou na lewe ni kwaya, dua na matadratou vua na conductor, dua tale ga na matadratou vua na vucinitoa. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya na vucinitoa sa vuka tiko mai. Na gauna sara ga vaka yani kina qo na italatala me ratou lako cake mai na base, sa yaco yani vei ratou na vucinitoa. Ratou qai guilecava na Hallelujah Chorus. Ratou qai biuta dua na iuvu vua na vucinitoa. Pu! Qai tubu tale na vucinitoa qo. Ko na tubu yani, tubu yani vei ratou na dau laga Same. Ko dodonu me ratou sa ciqoma na vucinitoa na yabaki ni nodratou bula. Qai ratou sega rawa ni uvuca rawa na vucinitoa, baleta ratou sa ceno toka. Ceno ya dua na vosa vakatailevu, ni sa vaka toka na rorogo ni cegu ni vusi na nomu rorogo, nomu icegu. Ratou sa ceno toka, qai ratou sega ni uvuca rawa, ratou qai samuraki na nodratou iri. Vuka tale vucinitoa, vucinitoa qo, e cacaginagina tu ga i katubaleka. Baleta cava? Sega ni dua via mate. Ia na good news qo, o na mate. Sega ni macala o cei na liu vei keda qo ni oti na vunau qo. A sega ni tukutuku ni veivakarerei. A ni tukutuku dina ga ni dua na siga sa da na mate. E? Dua na kena turaga na watina rau veisivi ena 30 na yabaki. Sa lai 70 vakacaca o koya, sa qai lavo vou cake mai na watina. A lai malumalumu toka na kena turaga, a kaya o koya vei watina, "Na watiqu, au via tarogi iko ga dua na taro." "Vakacava?" "Keu mate qo, iko na vakawati tale?" Vaqo o watina, "Io, ratou se ka lalai na gone me ratou vakatamani." Kaya o koya, "Au sa bese tale ni mate." Rawa ni o drama, ia na mate. Vola o Solomoni, na tamata vuku duadua, na ka sa vakaitavi kina na ligamu, cakava sara na kena igu. Ni sa sega na cakacaka, na vakasama, na vuku, se na kila ka ena ibulubulu ko sa lako tiko kina. Iko lako tiko ga ena ibulubulu. Ke o lako i Sigatoka, se o lako i Amerika, se o lako na vula, o lako tiko ga ena ibulubulu. Dua ga na gauna drau sa na sota vata ina kemu ibulubulu. Na ka e caka tiko kina na veivakalotutaki baleta ni bera ni da yaco ina ibulubulu. Baleta na vanua ya sa sega ni vanua ni vakatulewa. Me kalougata na nomu lako ki na ibulubulu. Baleta e kaya tiko na Kalou vei Joni ya, na kalougata ga na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Na inaki tiko ni veivakalotutaki, sega ni inaki ni veivakalotutaki mo lai lewena e dua na matalotu. Na veivakalotutaki me vakatudonutaki ga ko e tu cala. Me lako mai na rarama ko e tiko ena buto. Me vakila e dua na tamata ni lekaleka tiko na bula, dua na gauna sa na lesu vua na Kalou. Sa vinaka na wilika rawa vei keda na noda lesoni ena bogi edaidai. Lesoni ni dua na italanoa rogo levu e volai tiko ena iVola Tabu ena Marika wase 5. Na italanoa me baleta na marama dautagane, ni vosoti au, na marama turudrabalavo, tikina e 27. Na Marika wase 5, na tikina e 27 kei na tikina e 28. Vaqo na kena rogo: Ia ni sa rogoca na itukutuku kei Jisu, a sa lako vata mai kei ira na lewe vuqa mai dakuna, ka sa tara na nona isulu. Ni sa kaya ko koya, kevaka kau na tara ga na nona isulu, au na vakabulai. Au na wilika vei keda na kena iVola Tabu vavalagi ena Marika wase 5, na tikina e 27. Vata oqo na kena rogo ni tikina iVola Tabu oqo. Ni gauna sa vakila kina o koya na tao ni nona bula, sa qai kaya o koya, ni vosoti au, ni, when she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, "If only I may touch his clothes, I shall be made well." Au vinakata meu vunau ena bogi edaidai ena vosa oqo na bula. Na bula, na bibi ni bula. Na vaqaqara bula, se na via bula. Mataka lailai nikua vakadreti au dua na talevoni. Sa qiri tiko mai dua na turaga mai na vale ni bula levu i Suva. Talatala ni masulaki au. Sa tukuni vei au ni sa vo ga e 2 na pasede na noqu kidney. Na rorogo ni domo ni nona gagadre, au vakila ni sa gadreva dina o koya na bula. Ni o vakasamataka na vosa oqo na bula, sega tale ni dua na vanua e tiko kina na bula. Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Sega ni baleta au tukuna oqo niu italatala, e tokona na nona vosa, tukuna o koya na Joni 14:6, o i au ga na sala, o i au na dina, o i au na bula. I am the way, I am the truth, and I am the life. Qoka na vosa vakaIperiu na bula, the Zoe life. The God kind of life. Kemuni na wekaqu, ni o bula tiko, sega ni o vakila na bula e taka mai vua na Kalou, qo e dua na vuravura ni bula dredre o na bula tiko kina. Se mani o lai bilionea, se o vakaitutu cecere vakamatanitu, vakalotu, vakavanua, ni o sega ni o vakila na bula e tiko vei Jisu, the God kind of life, the Zoe life. Qo na bula e vaqara tiko na tamata edaidai. Au sa bau wavokita vakavinaka na vuravura. 70 vakacaca na matanitu au sa lakova. Kena veimataqali matanitu. Au sa vunau sara ena Buckingham Palace. Nona vale na ranadi na 2007. Au curuma na vale ni tui ya. Au raica na idabedabe koula, na itutu ni vunau koula, na red carpet, na kena veimataqali sa da raica cake ga, sa vale ga ni tui. Au qai raica na bula ena loma ni vale, na luvena kece vakadua na ranadi, ka kavorovoro kece na nodratou matavuvale. Yali kina na bula oqo, the Zoe life, the God kind of life. Ni gauna o calata kina na bula qoka, ena sega ni logaloga vinaka na bula, ena sega tale ga ni vakaikanakana na taste ni bula na Kalou. Tukuna na daunisame, "Taste and see that the Lord is good." E dua na mataqali taste e tiko i kea. Au kaya tiko nikua, na bula. E duidui na yasa ni vanua da vaqara kina na vosa oqo na bula. Rawa ni o dabe tiko nikua, au na mai masulaki iko. Talatala, noqu bisinisi. Talatala, nodratou vuli na gone. Ni talatala, na noqu cakacaka. Talatala, meu na vakoroi. Ni talatala, meu lako i valagi. Ira kece na issue era focus kece kina vosa ga oqo na bula. O caka bisinisi me rawa ni o vutuniyau, me rawa ni totoka na bula. Na vuli o ratou na gone me ratou lai cakacaka vinaka, baleta ga na bula. Na lako i valagi, totoka cake na kena isau, Baleta tiko ga na bula. Ia au via kaya vei iko, na bula e tiko ga vei Jisu. Na bula e tiko vei Jisu. Au sotava e dua na billionaire mai Amerika. Lako mai meu mai masulaki koya. Gauna sa vakarau masulaki koya kina, au tarogi koya na tolu na taro. Baleta ni dau masulaka e dua na tamata rogo, rawa ni dua ga vei iratou na tolu ya sa tarai koya tiko. Matai, dua na mate sa sega ni rawa mai valenibula. Kena ikarua, nona matavuvale sa yavavala. Kena ikatolu, na bisinisi sa lako sobu. Au qai taroga, nomu bisinisi, cici sara tu ga vakavinaka. Nomu matavuvale, sa qai keitou marautaka tu ga na bula ni matavuvale. Sega ni o tauvimate. Au bulabula vinaka sara tu ga. Sa cala na tolu ya. Ia na cava o vinakata meu masulaki iko kina? Tukuna o koya, gauna qo au sa bula rerere voli tu ga. Niu vodo na noqu private jet au rere. Au nanuma de na crash na waqavuka qo i mate. Niu kania na kequ kakana au sa rere. Au nanuma de na sega ni vuvutaki au na noqu kuka. Qai vakapoisunitaka na kequ kakana, au sa rere kana. Na cava o rerevaka tiko? Tukuna o koya, au sa vakayalia na noqu veiwekani vata kei na Kalou. Au dua na luve ni tuirara ni dua na valenilotu. Na lotu nei tamaqu ya qai laveta na noqu bula meu lai billionaire. Na gauna au sa rawa ka kina, au sa vakayalia noqu, I've lost my faith. A lako tu ga o koya na rere. Ko au tukuna tiko ni yali na bula oqo. Na sega ni vuravura vinaka na vuravura oqo. Sega niu tukuna oqo baleta niu talatala, au saga mo lako i lotu, sega. E dua tani ga na bula e tiko vei Jisu. Na bula ya, koya e tukuna tiko na iVola Tabu na Cakacaka 4:12, ni na sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi, se na boto i vuravura, me rawata kina na tamata na bula. Dua ga na yaca e soli mai lomalagi, na yaca i Jisu. Na yaca oqo ka mo drau na veiwekani via vakavinaka. Tukuna o Paula, o Paula e dua na dokita ni Vola Tabu, e dua tale ga na loya, e dua na turaga ni valu, e dua na lewe ni matabose cecere vakaJiu na Sanedrini, na palimedi. Qai tukuna o koya, na gauna sa mai kilai Jisu kina, qai tukuna o koya, au sa okata me benu, me deni manumanu na ka kece ga, sa noqu ga na Karisito. Dua na bula e tiko vei Jisu. O koya tiko nikua, na bula e tiko ga vei Jisu. Vaqaqara logaloga vinaka ni bula vakayago, o Jisu ga. Vaqaqara logaloga vinaka ni bula vakayalo, sa o Jisu ga. Ia na tevoro ena saga me kakua ni o vakaveiwekanitaki iko vata kei na Kalou oqo. Veimatalotu kece era isoqosoqo lotu vinaka. Sega ni dua na matalotu e ca. Kevaka e dua e kaya vei iko ni lotu ca o lotu tiko kina, o koya sega ni kila na nona iVola Tabu. Eda na duidui ga na noda dui veiyaca ni lotu. Kaya o Jisu, na gauna sa dovia kina o koya na madrai ena siga ni kana vata ni Lako Sivia, tukuna o koya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Kena ibalebale ni dovi e tatiki mai na tikina levu. Eda veitiki ni yago, eda cakacaka ga ki na ulu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na bula e tiko ga vei Jisu. Vaqaqara bula e yaco tu ena vuravura oqo. Au sa dau talanoataka vakawasoma niu lako ena makete, dua na turaga volitaki wainimoli toka. Au tarogi koya, cava mada nomu qaqa ni masu? Kaya o koya, au masu me katakata tu ga na siga me voli tu ga noqu wainimoli. Ya gona na vaqaqara bula. So na mataka lailai ni o yadra mai nomu masu, e cawiri tiko ga na loma ni bai ni nomu vaqaqara bula. Sega ni balavu. So na gauna vola ni lai tini tekivu tale. Baleta ni a ciqi tale mai nomu vakasama dua tale na ka. Se vo tiko meu tukuna, baleta tiko ga na bula. Rau na vugoqu, rau na tamadrau dau teitei tu ga. Rau sa ka lalai rau qai masu tale, masulaki tamadrau. I Turaga, masu tiko o Vili. Vilimone. Turaga ni nanumi Ta. Ni nanuma na nona mataiva. Ni nanuma na nona isivi. Ni nanuma na nona isele, Turaga. Nanuma na nona isau. Ka kece ni cakacaka ni tamana sa masulaki. Vakarorogo toka o koya e gone vei rau. Oti ya sa raica o koya, rogoca o koya ni sa vakarau tini na masu nei Vili. A koya ga Turaga na neirau masu vei kemuni. A qase ni vakamalua sa vei koya gone. Mone, mone. Na matau, na matau nei Ta. Turaga, ni nanuma tale ga na matau nei ta, a tukuna tiko mo savi. So na gauna vovoleka na lai tini nomu masu tekivu tale. O cawiri tiko ga na loma ni bai ni nomu vaqaqara bula. Ia au kaya vei iko na bogi edaidai, o na sotava na bula ena bogi nikua. Nikua o na sega ni o na lesu tale lala. Drau na sota vata kei na bula o vaqara tiko. Solomoni na tamata vuku duadua, koya e vola na ivola oqo na Dauvunau, qai kaya koya ni sa ka wale na ka kece ga. All things are meaningless. Without God, without Jesus, all things are meaningless. Sa lai vola koya, tamata vuku duadua ena vuravura, tamata vutuniyau duadua ena vuravura, dua na udolu na watina, qai lai vola koya na Dauvunau. Na gauna sa biuti koya kina na Kalou. Sega ni kauta tani na vuku na Kalou, biuta tu ga. Sega ni vakamatea e dua na watina na Kalou, tu kece ga. Sega ni kauta tani vua na nona vutuniyau, e yali ga na Kalou. A sega ni vakaibalebale na bula. Tukuna koya, sa ka wale. Ka wale na ka kece ga. All things are meaningless. Sa lai cavuta kina o koya e dua na vosa. Tukuna koya, au sa sega ni tale, au sa cata na bula. I hate life. Loma ni bai ni vutuniyau. Me qai cata kina o koya na bula. Sa qai lai kaya kina o koya, koya ga e kunea na Kalou, sa na qai kunea na bula. Au via vunautaka tiko na bula e tiko vei Jisu. E dua na bula kamikamica, kemuni na veiwekani. Na veidraki kece ko tukuna o Paula vei iratou na kai Filipai, au kila na vutuniyau, na dravudravua. Viakana na mamau, cati na vinakati, luvaiwale na vaisulu, na veiyasa ni bula kece oqo, sa vakavulici au na Kalou meu vakacegu tiko. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito. Au via vunautaka tiko vei iko na bula ena bogi ni siga edaidai. Duidui kece na yasa ni noda vaqaqara bula. Au na veigauna, dau 10 ga na kaloko na bogi, au sa off-taka noqu talevoni. Baleta ke sega, au na sega ni moce. Sa tataqiriqiri tu ga na talevoni. Noqu talevoni sa bau kilai levu sara ga na kena naba. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. So ra dra qiri mai. Era sega mada ga ni lotu vaKarisito. Era tukuna, na talevoni qo ka soli mai na kena naba vua dua noqu itokani. Dua e qiri sara tu mai Australia. Ke o na vakila, o ni sa tiko rawa qo e Nadroga. Dua na kabani, na MR Khan Brothers. Kabani vakaitamera qo. Sa tu na kabani ni basi, qai tu tale na kabani ni truck, na kena veimataqali. Dua na luve i Yakub Khan. Dua vei iratou na founder ni MR Khan Brothers. Dua na luvena qai vakawati, ratou sa tu mai Australia. Ratou lai cicivaka tale tiko na nodratou bisinisi mai Australia. Qai na luvena gone yalewa qai fail nona kidney. Ratou cicivaka, sa tu na milioni na loma ni vale. Sa sega ni solia rawa e dua na kidney vou. Qai tukuna o koya, ni a dua soli vua na noqu naba. Sa qai tukuna mai na tinana qo. Au rawa ni vosa vei talatala Ratabacaca, o koya sara ga vosa tu yani qo. Na naba qo a soli vei au. Na luvequ sa fail tu na nona kidney. Yabaki 5 sa davo tu ga. Lako tu ga na lai dialysis. Dialysis yani, veisautaki ga na dra. Biu tani vakadua na dra makawa. Soli tale ni vakadua na dra vou. Tolu ga na siga, dua tale na veisau. Ena dialysis. Sa tiko ga na kena misini i Viti. Ira na, e sau levu sara tu i Viti, 250 na dola dua na veisau ni dra. Vakatolu dua na macawa. Kena ibalebale, na loma ni dua na macawa, me tiko vei iko e 750 na dola. Baleta wale ga na dialysis. Qo vakarua na macawataka, vakatolu na macawataka, lai vakavula, a vica sara na udolu. Vakayabaki. Tukuna o koya na luvequ sa dialysis tiko. Keitou sa sega ni kila me keitou, na ka me keitou cakava. Sa sega ni dua na ka me keitou sauma vakailavo. Me bula na gone yalewa qo. Au kaya, solia vua na noqu talevoni me keirau veitalanoa, keirau veimasulaki. Ratou lotu Muslim. Au sa vosa vua, au taroga vei iko, vinakata mo bula? Ia talatala, au via bula. O na bula in one condition. You must accept Jesus to be your Lord and your Savior. That's the condition. Ke o sega ni o na ciqoma ya, guilecava. Iko mo na tauri Jisu me nomu Tui, nomu Turaga, nomu iVakabula, au na qai masulaki iko. Tukuna o koya, ke sa na vakabulai au, ia o koya sa na noqu Tui. Sega, sega, o koya na vakabulai iko. O iko ga mo na tauri koya me nomu Turaga, nomu iVakabula. Tukuna o koya, au sa vinakata sara ga meu bula me sa noqu Turaga o Jisu. Vakamurimuri au na masu ni vakatutusa oqo. Masu ni vakatutusa, liutaki koya vei Jisu. Keirau masu. Oti na masu, au sa qai vunauca na leqa ni kidney. Au qai tukuna vaqo vua na Kalou, Turaga, kemuni ni a solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio. Na pawa e au ni na solia e dua na kidney vou vua na gone qoka, me rawa kina, Turaga, ni kilai koya kece na nona matavuvale. Me ra kila ni bula e sega ni tiko ena bisinisi, sega ni tiko ena milioni, na bula e tiko vei kemuni na Kalou. Oti ga na neirau masu, sa tu cake na gone yalewa qo, taubale. Oti e 5 na yabaki. Qai lako yani me lai check-taki, 100 tale tu na pasede na kidney, sa sega na dialysis, baleta na cava? Na bula e tiko vei Jisu. Matavuvale sa saumaki kece vakadua, sega ni ra mai lotu All Nations, eratou lako ga vei Jisu. Sega ni kila matalotu cava ratou na qai lai lotu kina, na ka ga bibi meu tukuna vei iratou, na bula. The God kind of life. Na bula e tiko vei Jisu. O, sa dua na yaca kaukauwa. Baleta na yaca qoka e reward-taki koya kina na Tamana. Tukuni vaqo ni gauna e tucake kina mai na mate o Jisu, qai solia vua o Tamana e dua na reward. Mai na yaca qo na Jisu, me tekiduru kina na duru kece ga, me vakatusa na yame kece ga, ni Turaga duadua ga o Jisu. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Koya qo e control ena vei control kece ga. Koya e control-taka toka nomu dabe toka qori. Se bera ni o yaco mai nikua, koya sa lesu yani nikua. Koya sa kila koya ni o na dabe keri. Na isulu o dara tiko mai, na yacana kina o Jiova Sama, sa lesu mai na noda veimataka. Koya kila sara tiko ga na cava o gadreva tiko. Na ka o gadreva tiko qori, sa redi tiko. Sa redi sara tiko, o na kauta lesu ena bogi edaidai. Tukuna na Kalou vei Joni ena iVakatakila. Joni, tukuna vei ira, na ka kece e baleti ira, sa caka oti. It is done. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. In every seconds of your life, God is your provider. Iko mo na cakava, mo na cakava. Kauta lesu na bula qoka ena bogi ni siga edaidai. O, e dina. Au vakaemenitaka vakadua na milioni ni dina na vosa oqo. E o a paralasi. So na rogoca tiko beka ni vunau na TV se na Facebook. Check-taki valenibula, volai ni 20 vakacaca na udolu ena private hospital. Vakayagataki me rua ni bula. Drain-taki na sutu ni, wai ni sutu ni dakuqu, vaka Australia. Davo tu i kea. Lesu mai na ono na vuniwai specialist. Ratou sa mai vakaraici au tu. Au saumi iratou. Final na nodratou vakadidike. Ratou sa kacivi au mai. Vosota talatala. Na sutu ni dakumu, ratou sa vakaraitaka vei au na ka ni X-ray. E caqo na sutu ni dakumu. Sa vuca. Iko sa na sega ni qai duri tale. Iko sa na paralyze vakadua. Yacova na mate. Sa donu. Keitou lako i vale, wheelchair. Yaco i vale, ratou sa veiqaravi tu na veitinani. Au sega ni stroke. Stroke rawa ni yavala tale toka e dua na liga. Au paralyze. Keve, ivalisili, vakasilimi. Keve lesu tale mai, vakasulumi, vakani. Dua na siga sa ratou ka o radini, ratou kece na nodratou matavuvale. Ko tu mai valagi, ko tiko i Viti, era sa tu kece qo. E cava? Ira me via mai katalau vata kei iko. Ka sa tu na vakanananu, sa na voleka noqu mate. Sa ratou rogoca na ka e tukuna na vuniwai. Sa ratou vinakata mada ga meu se bula tu me keitou mai kana vata. Sa donu. Ka o radini. Au na lai vasilimi iko rawa. Tia qo au vaisulu qo au lako qai lai katalau vata kei iratou. Ratou keveti au mai loma ni wheelchair. Sa qai vaqiqitaki i valisili. Matai ni valisili qai vaqo radini. Wawa toka mada i ke valailai. Au lai biuta mada i tuba na bata. Bata e tiko loma ni fridge me vakamalumu. Oti au qai mai vakasilimi iko. Sa lako radini. A tarai au tu dua na tamani rarawa vakaitamera. Sa vaka e bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Vanua ya sa trigger-taka cake noqu vakabauta. Nona laveta cake noqu vakabauta na Kalou me lai yaco sara ga ki na vosa oqo, Jisu. Sa vakasilimi, vakadavori, vakasulutaki, au kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa paralase tu. Dou biuta ena Facebook me kila kece o vuravura, o ra tabacakacaka sa paralase. Dou tabaki au tale ga na wheelchair, dou biuta na Facebook me ra kila kece niu sa sega ni rawa ni tu cake, au sa vodo wheelchair tu ga. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. Kalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valesili. Au sa tu cake tu ena yasa ni loga. Sa ratou mokoti au, koya na mokota na yavaqu, na toloqu, ratou sa veitagicaki. Au kaya vei iratou, oqo na siga qo tukuna tiko. Kalima ni siga au tu cake, ka 18 ni siga pandemic o Viti. Lokataki o Viti na pandemic, ka 20 ni siga, Siga Tabu. Au sa tekivu vunau ena television. Meu tukuna kece i vuravura ni Kalou na bula, o Jisu o koya na bula. He is the Zoe life. Ratou tarogi au na vuniwai, au tu cake rawa vakacava, talatala? Au kaya, au rawa ni tarogi kemudou tale ga na taro qori. Au tu cake rawa vakacava? Ka sa rawa ni solia. Ei, au sa vakila e yaloqu, kemuni kece na tauvimate, Kalou sa yaco tiko yani vei iko. God start to move in your life right now. Ciqoma na ka sa yavala kina o koya, o iko na vakila na bula ena bogi edaidai. Tu cake rawa vakacava, talatala? Au kaya, ke sa rawa vei Jisu me solia vei Patimio e dua na yaloka ni mata vou, koya tale ga e solia vei au e dua na suitu vou. Kila na suitu tiko qo vei au, se qai yabaki 5. Ka peipei sara ga. Baleta na Kalou sega ni dau caka, sega ni dau repair. Sega tale ga ni renovate-taka o koya e dua na. He is the life, the Zoe life. Koya na bula. Au sega tale ni qai vakavuvuli lako. Sega tale ni qai vakila e dua na sign ni paralase. Au sa kila na ka vakabulai au kina na Kalou. Meu mai vunau vei iko na bogi nikua. Meu tukuna vei iko ni bula e tiko duadua ga vei Jisu. Never change and never fail. Na yaca oqo. O iko ga, sega tiko ni vakadinataka na nomu veiwekani vata kei na yaca oqo. Kemudou na wekaqu na Saucoko, na yaca oqo ka na yaca ni bula. Yasa ni bula cava ga, veivakatorocaketaki, bisinisi, na vuli, na cava ga, na qito, cauravou, goneyalewa. Na bula e tiko vei Jisu. Au vica, 20 vakacaca na yabaki sa oti. Au vunau tiko loma ni taoni Sigatoka. Lako na taro bula, ceba tu mai dua na cauravou. Mateni. Yaco ga mai o koya sa mai davo tu i serequ. Kaya o koya, au sa soli au vei Jisu. Au via rogo na qito. Au qai masulaki koya. Kila na cauravou ya? Aminiasi Naituyaga. The still man. Koya solia na nona bula vei Jisu. Qai laveta cake na Kalou na nona qito. Rawa ni laveta nomu qito, cauravou, goneyalewa. Na bula. Na bula e tiko vei Jisu. Vaqaqara bula beka, na buturara ni qito. Tiko vei Jisu na bula. The Zoe life. The God kind of life. Tiko vei koya na bula. Sega ni tiko vei iko, sega ni tiko na lotu, sega ni tiko na vanua, sega ni tiko na matanitu. Au tiko mai Niusiladi na Siga ni Mate, sa ratou qiri yani na tikina o Bau, oqo mai vei keitou i Tailevu. Qiri yani ratou tukuna, na lotu ni Tailevu na ika18 ni siga ni vula o Me. Ni tu keitou veiqaravi keitou i Bau, keitou sa biuta tu mo ni na mai vulagi dokai, mo ni na mai vunau. Au kaya vei iratou, sega. O yau sobu ga yani qo i Viti, i Korea tale. Keitou veitabani ca sara ga o keitou i Verata vata iratou i Bau. Tukuna ratou vei au, qai lewai iko. Sa biu na program ni o iko na vunau. Au sa mani lako mai Viti, veisautaka na noqu program. Meu sa na lai vunau na ika18 ni siga. Au vunau na bogi, au tukuna vei ira, o kemuni nanuma ni vaqo, o keitou lotu rawa mada na Tailevu, oti ya qai tou tuva na nodatou itubutubu. Sega. Na ka ga mo ni cakava ni lako ga mai vua na Kalou. Koya sa tu oti vua na ituvatuva me baleti Tailevu. Na cava o ni gadreva sa cakava oti tu na Kalou. Vakavinakataka ga nomuni bula ni veiwekani vata kei na Kalou. So na gauna eda nanuma tiko meda mai lotu, so tale na ka meda na, o keda meda qai vinaka kina, sega. Na ka ga mo cakava, lako ga mai vei Jisu. Na Karua ni Tui wase 4 e talanoataki tiko kina e dua na marama. A lai tagi vei Ilaisa, a vaqo na nona qaqa ni tagi. Isa, noqu turaga na tamata ni Kalou. Ni kila na watiqu e tamata rerevaka na Kalou, sa mate o koya. Ia bini tu na dinau. Rau sa vakarau mai vesu na luvequ tagane ruarua me rau isau ni dinau me rau bobula. Kaya o Ilaisa, na cava meu cakava? What shall I do for you? Tukuna mai na cava e tiko mai vale. Tukuna o koya, sega ni dua na ka. Nothing, sir, except a jar of oil. Tukuna o Ilaisa, dou lako dou kerea kece mai na kuro lala. Dou qai curu i loma. Tukuna o koya, you shall go in and your two sons and all the empty vessels. You shall go in, rogoca, this is the secret of the miracle. You shall go in and shut the door behind you. And you start to pour the oil into the empty vessels. Ratou qai curu i loma, ratou qai sogota na katuba mai dakudratou. Qai tekivu livi na oil. A little oil in the bottle. Na gauna qai livi kina qoka, e rai tu na marama qo e sega ni lutu sobu na level ni waiwai ena tavaya, sa sinai cake ga mai na kuro. Sinai na matai ni kuro, ka tini ni kuro, ka 100 ni kuro, ka 1000 ni kuro. Sinai taucoko. Vaqo na marama qoka vua na luvena. Kerea tale dua na kuro lala, kaya mai luvena, sa sinai kece. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, sa qai mudu na waiwai. And the oil stopped multiplying. Qai cici o koya vei Ilaisa, qai vaqo o koya. Sa sinai kece na kuro. Qai vaka mai qo ko Ilaisa. Dou lako, dou volitaka na waiwai. Go and sell the oil. Not a vessel of oil. Sell the oil. Na waiwai ya na ilumu. Na waiwai na anointing. Na waiwai na Yalo Tabu ni Kalou. Go sell the oil. Sega ni kaya o koya, go and sell the vessel of oil or the pot of oil. Sell the oil. Na waiwai na Kalou. Koya ni sa toso na Kalou, laivi koya ga me toso. Kua ni ciqimaki iko tale tiko. We are the vessels. Keda na saqa. Sega ni rawa ni caka miracle na Kalou ni o koya vata kei iko. Tukuna na Kalou vei Josua, na Josua wase 3. Vaqo na ivalavala ni takoso. Liu na ga kato ni Kalou, 2000 na kilomita. Ni qai veitaratara vei, se qai vaqo, qai tarava ni Josua. No. Sega ni veikilakila na Kalou na nodra ituvatuva. Kila ga o koya me liu ga na Kalou. Koya ga me liu, qai tukuna vaqo na Kalou vei Josua. Kila na ka e liu kina na kato ni Kalou, mo ni kila na tai kadua ni Joritani se bera ni dua vei kemudou lesuva mai. Koya ga e liu ya, koya ga sa lesuva mai. Butuka ga na bete na yavadra, na bati ni uciwai qo, qai maca vakasauri na Joritani. Ia kuitu tukuni vaqo ka, ena vula i magomago. The springtime. Qo na gauna dou waicala mai kina, na uca cevata mai Eremoni, dou kui sara ga dave kaukauwa na dobui ena Joritani. Dave tu na wai ya, ra takoso na, o ira na bete, qai tu vakadua na wai. Qai bini cake me vaka e dua na suva levu, vaka e dua na binibini qele. E a bini na wai. Baleta ni a liu ga na Kalou. Koya au via kaya vei keda so na gauna, da via ciqimaki keda tiko yani na nona ilakolako na Kalou. Ni o sa vinakata me toso na Kalou, laivi koya ga me Kalou, tiko ga iko nomu itutu vakabuli. Koya na cakava na veika lelevu kei na noda bula. Au kaya tiko nikua na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Sega ni tiko ena vanua, sega ni tiko ena lotu, sega tale ga ni tiko ena matanitu. Kemuni na veiwekani, sa vadomobula na ka sa yaco tu e Viti edaidai. Na drugs, na veimataqali mate ca. Sa sega ni rawa ni walia rawa na matanitu. Sa sega ni rawa ni walia rawa na lotu. Sa sega tale ga ni rawa ni walia rawa na vanua. Na iwali ni leqa, na Turaga o Jisu Karisito. Tukuna vaqo ko Joni, na gauna sa raici Jisu kina, qai kaya o koya vei iratou na nona tisaipeli, raica na Lami ni Kalou. Koya na kauta tani na nodra ivalavala ca kece ga na kai vuravura. Kaya na agilosi vei Josefa, vakayacana na gone oqo me o Jisu, ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na ka e vakatotogana tu na noda bula, ya ga na ivalavala ca. Ia e dua e mai vakabulai keda mai kina, na Kalou duadua ga. Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Yadrava nomudrau bula ni veiwekani. Your personal relationship with Jesus. Se o vakarorogo tiko mai valagi, se na sa i vuravura cava o vakarorogo tiko mai kina, sega ni se veisau o lomalagi. Sa na dua tiko ga na yaca ena rawata kina na tamata na bula. Na yaca i Jisu duadua ga. Na marama turudraba lavu oqo, koya e marama vutuniyau. Qai na mate oqo na turudraba lavu e rau lawa vata kei na vukavuka. Rau mate tawa savasava. Ke dua na marama turudraba lavu dabe toka dua na idabedabe, qai tu cake o koya me lako lai dabe kina o iko, iko tale ga o sa na tawa savasava. Qai ciciva o koya na nodra bula na veimataqali vuniwai. Saumi ira. Veimataqali wai ni mate. Me yacova na gauna era sa mai kaya mai kina na vuniwai, sa sega ni rawa. Sa fail na wai ni mate taucoko. Tukuni sa fail na vuniwai, fail na wai ni mate, sa fail tale ga na baqe. Sa fail kece. Sa oti vakadua na nona iyau. Sa qai levu cake tiko ga na mate. Matai ni ka e qai yaco kina na bula. Tukuni tiko na italanoa ni lesoni eda wilika tiko. Qai rogoca o koya na itukutuku kei Jisu. And she heard about Jesus. Gauna e rogoca kina sa biuta o koya e dua na vakatulewa. O yau meu na tara na tutu ni nona isulu. Na gauna ya au taroga e dua na vuniwai. Na cava mada na turudraba lavu? Rua na marama drau turudraba lavu tiko, drau tiko na bogi daidai. Lima na marama ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti. 10 na marama ni tiko mai na veiyasai vuravura. Amerika, Niusiladi, Australia. Sa sega ni cegu rawa na turudraba lavu. Ya na ka e kauta mai kina na Kalou. Ewa, via vunau tiko na vola i Jairo. Na liuliu ni dua na valenilotu ka lai kerei Jisu. Qai sa veisautaka sara ga na Kalou. Na tiki ni pepa au a vola tiko mai, qai yali. Keu na lai sarava tale na iyaloyalo oqo, na raica niu vakacecega vakalailai ni sa yali na tiki ni pepa ya. Qai kaya vei au na Kalou, sega, ya sega ni nomu ivunau. Sega tale ga ni message. Baleta na Kalou dau solia o koya the message of the season, or the message of now. Sega ni vosa tu ga vakaveitalia. This is the message of the season you are going through. Ka sara ga o lako curuma tiko qo na kena message qo. Au taroga dua na vuniwai, na cava na turudraba lavu? Kaya o koya, sa cancer na kato ni gone. Na cava na kena iwali? Me na sele na marama. Biu tani kece na kato ni gone, sa na qai bula o koya. Baleta ni sa dau cancer na kato ni gone, sa na kacakaca bote mai na dra na veilalaga ni kato ni gone. Koya na wai ni mate sa na sega ni rawata. Sa na sele ga, biu tani na kato ni gone. Ena qai bula o koya. Sa na sega ni qai vakaluveni tale. Ni o na rogoca na italanoa na iVola Tabu vavalagi, she went to many physicians. Physicians, they are doctors, just specialist in medicine, not in surgery. Ra kena dau ga, ra vuniwai, ra kena dau ga ni soli wai ni mate, ra sega ni dau ni veisele. Koya sa rauta me ra kaya keimami sa fail. Ia na gauna tale ga se bera kina na veisele. Se bera kina na veisele. Ni sa fail kece na physicians, ira kece na dau soli wai ni mate, na mate ga sa voleka. Qai tukuni vaqo, a qai rogoca o koya. And she heard about Jesus. Qai rogoca o koya na yaca oqo. Qai biuta o koya e dua na vakatulewa e lomana. O yau meu na tara na tutu ni sulu. Na iVola Tabu makawa, na gauna sa soli kina na ivunau 10 vei Mosese. Qai kaya na Kalou vei Mosese, na ivunau oqo me dau volai ena matamata ni nomuni vale, na duru ni nomuni sogo, ena maliwa ni matamuni, ena ligamuni matau, ni qai cula e dua na isulu pelu ena tutu ni nomuni isulu, ni o ni raica na isulu pelu oqo, ni nanuma na vosa ni Kalou. Tukuna na kena vavalagi na pelu ya na blue. You shall sew a blue thread at the corner of your tassels. Once you see that blue thread, you shall remember the commandments of the Lord. Na gauna sa sega ni rawa, sa fail na vuniwai, fail na wainimate, fail na baqe, e tukuna o koya. And she heard about Jesus. O yau meu tara na tutu ni sulu. Na tutu ni sulu ya na vosa ni Kalou. O yau meu tara. O cei na vosa ni Kalou? Joni wase 1. Ena ivakatekivu sa bula o koya na vosa. A rau sa dau tiko vata kei na Kalou na vosa. A sa yaco me tamata na vosa. Sa Kalou na vosa. The Word was God. Ya o Jisu. Na vosa ga ni Kalou o Jisu. Kaya o koya vei iratou na, ira na Farisi, ni vakararaga qaqara na ivola oqori, dou nanuma dou rawata kina na bula. Vola oqori e tukuni au. Baleta o koya na Mesaia ni veiyalayalati makawa, na Karisito ni veiyalayalati vou. The Messiah of the Old Testament and the Christ of the New Testament. Rau oqo na Messiah and the Christ, na kena ibalebale ga, the anointed one. Ko kaya kina o Paula, I can do all things through Christ. Na Christ e sega ni yaca i Jisu. Koya na yacana ga o Jisu. Kaya na agilosi vei Josefa, vakayacani koya me o Jisu, ni sa i koya ga qoka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na vosa oqo na Christ, dua na vosa vaKiriki na Christos, the anointed one. Koya rau biu ruarua, Messiah ni veiyalayalati makawa, Christ ena veiyalayalati vou, Karisito ena veiyalayalati vou. Qai tukuna vaqo na marama oqo, when she heard about Jesus, au meu na tara na tutu ni nona isulu. Kila niu tukuna tiko ni mate tawa savasava, na veidrigidrigi ni tamata, sega ni kaci o koya me vakataki Patimeo, Jisu ni lomani au mai. Baleta ke kaci o ira na tisaipeli, ra na cicivaki koya i tuba. E tabu ni lako mai o koya ena kedra maliwa. Na veidrigidrigi ni tamata, sa qai curu maliwa yani na marama oqoka, yabaki 12, na turu dra balavu. Na dra na bula. Ni sa 12 na yabaki na balavu, na malumalumu, na gogo, na leqa ni cegu, lako vata kei kea. Qai vosota o koya. Nona lako tu ga ni ya, qai tara na tutu ni sulu. Na sekodi ga e tara kina, sa vakila o Jisu. Tukuna o koya, e dua sa tarai au, somebody touch me. And who is somebody tonight? Who is that somebody tonight? Somebody touch me. Kaya o Pita, Turaga, na tamata e udolu era drigiti kemuni, tarai kemuni, ni qai kaya, e dua ga. Somebody touch me. Tukuna o Jisu, au vakila ni dua na kaukauwa sa kau tani mai vei au. Kila na ka o lako curuma tiko qori, e takoso tiko nikua o Jisu vata kei na power special for you. Somebody touch me. Sa ra viraiyaki tu i kea. Qai lako mai na marama turu dra balavu qo, qai mai cuva. Tukuna o koya, au tarai kemuni. Kaya o Jisu, luvequ, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Daughter, your faith has made you well. Na mana ni yaca i Jisu se bera ni veisau. Never change, never fail. Sa na vakatau ga na level ni nomu vakabauta ena bogi ni siga edaidai. Radini cancer ni sucu stage 4. Stage 4 ya na cancer. Stage 4 sa no cure. Sa mate, sa na totolo sara ga. Tukuna o vuniwai, koya ke bula rua ga na macawa. Sa curuma kece vakadua na yagona na cancer. Au vakalekalekataka na italanoa oqo. Keirau sa qai lolo masu vei Radini, vata kei Radini. Rau qai kaciva na yaca oqo, na yaca i Jisu. Na rua na macawa ka tukuna o vuniwai ni na mate o Radini, qai yali vakasauri na cancer. Bula vinaka o Radini. Se bula vinaka tu ga oqo. Sa mate tale o vuniwai ko tukuna ni na mate o Radini. Baleta na bula e tiko vei Jisu. Rogoca, na tevoro e lasu. Na tamata e lasu. Na vuniwai e lasu. E dina duadua ga na Kalou. Dina. Vula sa oti, vula rua sa oti. Qiri mai rua na veiwatini mai Labasa. Luvedrau sa davo tiko na valenibula mai Labasa, talatala. Masulaka mada mai na luvei keirau. Tauvimate bibi. Au sa masu. Nodrau tabai ko au sa masu yani. Dua na masu ya, keitou sa veimasulaki tiko. Dua tale na siga rau qiri mai. Talatala, keitou sa tiko i Suva. Sa vuketaki mai na waqavuka na neirau gone. A tiko sara ga na PICU, na ICU ni nodra na gone. Keitou sa lako tiko na masu. Lako tiko na masu ya. Dua na siga sa qiri mai na tama ni gone, talatala, na vakalevu na veimasulaki. Na cava? Sa vakacegu na luvequ. Na vakalevu na masu, talatala. Au kaya, sega. Au sega ni masulaka na mate. Au masulaka na bula. Au kaciva tale ga na yaca ni bula, na yaca i Jisu. Talatala, na vuniwai sa lako mai tu ni sa mate. Mataka me keitou sa lako vata, me keitou lai cavuta na misini. Sa lai bulu na luvei keirau. Sega, au masulaka tiko na bula. Mataka ni siga ratou sa lako ena rua na veiwatini vata kei vuniwai. Tou qai lako, so, lako na vuniwai qai tara na misini me sa cavuta. Na gauna sara ga e tara kina o koya na misini, sa smile mai na gone ya. Nona smile mai ya, sega tale ni qai bula vakalailai. 100 sara ga na pasede. Cava ga na misini, ratou suka i vale na veitamani. Baleta na bula e tiko duadua ga vei Jisu. E talatala, io. Ei, vica wale ga na sekodi, vica wale ga na aua. O Lasarusa sa bogi va ena ibulubulu, qai dua ga na domo e recognize-taka o Lasarusa, na domo i Jisu ga. Tukuna o koya vei Meri, kemuni na tauvimate, au sa tukuna tiko niu sa vakila ni Kalou sa yaco tiko yani vei kemuni. Se na leqa cava ga o kauta tiko mai, sega ni dua e lako mai vakacalaka na bogi daidai. Ni qai lako tiko na ivunau nikua, na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Niu vunau tiko, vunau tiko ena Marika wase 5, tikina 25, 26. Ya na vakatokai tiko ya the Logos, the written words. Au vunau tiko ena Logos, the written words. Ni gauna o vunau tiko kina, na Yalo Tabu ni Kalou sa tekivu vosa tale tiko vei iko. Sega ni lako yani vei au, na Yalo Tabu sa na, io, o iko tauvi iko tiko. Na ka qo sa na yaco vei iko, na bula. Ena vakatokai tiko the rhema. Rhema kena ibalebale qo a specific word given to a specific person under a specific circumstances. Ni vosa tiko vei iko na Kalou through rhema, baleta sara ga na draki o lako curuma tiko. Au sa na vunau tiko yani qo, au sa vakila ni Kalou sa tekivu vosa tiko e lomamu. Sa tukuna tiko vei iko, luvequ, au vakayarayarataki iko mai na bogi nikua, baleta ga na bogi ga nikua au na sotavi iko na ka sara ga o lako curuma tiko. Baleta o koya e toso ga ena nona gauna. God moves on time. Tukuna o koya na Dauvunau wase 3, there is a time for everything. Qai kaya o koya na tikina e 11 that God made everything beautiful in its time. Koya cakava na ka vinaka ena kena gauna dodonu. Nikua, dua na ka vinaka o na sotava mai vei Jisu ena bogi daidai. Qo e sega ni bogi ni veivakalotutaki. Qo na bogi ni harvest. O na harvest-taka kina e dua na ka o se vaqara makawa tiko mai. Sega ni baleta niu vunau, au mai matataki Jisu ga nikua. O iko vata kei au, daru leqa ruarua tiko. Au mai domo ga ni Kalou. Au dua na turaga ni Naitasiri tukuna o koya vei au, na tamaqu e paralasi, e davo tu mai na koro. Au kerekere tale me daru lai masulaki koya. Lai kauti koya mai, kauti koya mai Suva. Daru qai lai masulaki koya nomu vale. A lako mai o koya vei au, sa tukuna, sa tu mai vale o ta i Kinoya. Cakacaka tiko na FEA na turaga qo. Keirau mani lako i Kinoya, nona vale. O yaco ni Kinoya sa sinai tu na tamata loma ni vale ya. O nanuma de ra via raica na tucake beka na paralasi qo, sega. Sa mani lako yani, au tubera na paralasi qo na vosa ni Kalou. Sa tuberi koya tiko, sa tuberi koya tiko. Sa vakila ni sa rarama cake mai na nona vakabauta. Qai vunau na paralasi, qai toro ligana, keirau qai taubale. A taubale rawa na paralasi qo. A taubale tiko vaqo, qo sa vakila sa ninini tale na duruna. Rai, sa yali tale na vakabauta ya. Au kaya vua dua na marama, dabe toka na seti, kemuni, tucake mada me dabe na turaga qo. Mo rau na qai masulaki koya, mo tuberi koya tale vakalailai, qai masulaki koya. Na marama qo e smile tu ga mai vei au. Kemuni ni tucake mada me dabe na turaga qo, koya smile tu ga mai vei au. Katolu noqu tukuna, kemuni tucake mada me dabe na turaga qo. A vaka me qo ka e dua, e talatala, koya tale ga paralasi tiko. Iko sega ni kila na leqa vei koya toka e yasamu qori. Iko nanuma ga ni o leqa duadua tiko. Dua tale ga toka e yasamu qori. Iko sega ni kila. O koya tale ga paralyze tiko. Se bera ni vosa o yau, sa vosa ko sa qai tiko me lako. Vaqo o koya vua na marama. O, iko tale ga o leqa tiko. Sa voleka mo kaya vua, tiko lo, iko mada ga sa qai tiko mo lako. O yau mai domo ga ni Kalou nikua. E noqu tale tiko ga na message qo. Au kila ni sega ni kauti au mai kea na Kalou meu mai vunau ga. Meu mai ciqoma tale ga na noqu ivotavota. A na ka au marautaka kina niu tiko i ke ena bogi edaidai, baleta o koya e tala na vosa oqo ena kena gauna donu, ena draki donu, kei na leqa donu. Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Au tovolea meu vakasamataka na iyatuvosa ya. Ni gauna ga tara kina o koya na tutu ni sulu, qai kaya na iVola Tabu, qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. And the flow of her blood was dried up. Sega, Vola Tabu Viti e mudu. Vola Tabu Valagi, maca vakasauri. E tukuna o vuniwai, e kacabote na dra na lalaga ni kato ni gone. Cava na kena iwali? Me sele, biuta na kato ni gone. Na siga ya, e dua na veisele a caka. Sega ni laurai na veisele ya, na sekodi ga e tatara kina. Sega ni a sele na marama ya me biuta na kato ni gone makawa, e biu ga yani e dua na kato ni gone vou. Baleta na Kalou, he is the creator. He's not a doctor, he's the creator. Mudu kina vakasauri na idavedave ni dra. Nona veisotavi na Kalou, koya veisotavi ga nikua. Turaga, na gauna cava me ra sotavi kina qo? Nanoa, sa oti. Mataka se bera mai. Ia gauna cava? Kaya o koya, daidai ga na siga ni bula. Daidai ga na siga ni veivinakati. Na ka o vaqara tiko, kena bogi sara ga nikua. Kila, dodonu me na tau na uca. Au sa raica tu na o ni sa loloa mai. Raica sa toso tu vakamalua na Kalou. Kila, rarawa na oya lai lidi na kena kurukuru. Vakararawataka na nona toso. Ni via tau qai sega ni rawa. Baleta na Kalou e rokova tiko na nona vosa. Raica na vula mai lomalagi. Raica na rarama vinaka ni lomalagi. E onataka tiko ga na Kalou na nona vosa vata kei na nomu bula ena bogi ni siga edaidai. Na bula e tiko ga vei Jisu. Tukuna vaqo, ratou dramataka tiko na gone. Ni a lako yani o Jisu i Pecisaita, taroga o koya na cauravou ya. Rawa ni kaya na cauravou, rawa ni kaya tale ga na tamata bula, yabaki 38. O via bula se segai? Rua na kena vakadewa vavalagi. Do you wish to get well? Or do you really want to be well? Tukuna o koya, sega saka ni dua e kauti au ena isisili. Gauna ga au se qai lako tiko kina, dua tale sa liu. Qai kaya vaqo o Jisu, tu cake, taura na mocemoce ka lako. Kena vavalagi, arise, take up your pallet and walk. The word arise, to change your thought pattern, to change your mindset, to change your emotions, change your attitude. Kila ni o lako tiko mai nikua, sega ni macala au na bula beka, sega ni macala ena sotavi au beka na Kalou. That's the attitude and the mindset. Change. Arise. Veisautaka, na Kalou ena sotavi iko vakaidina ena bogi nikua. Arise, take up your pallet and walk. Qai ra kurabui, koya e balavu duadua tu nona davo, a sega ni yavalati na wai, sega tale ga ni lako mai e dua na agilosi me mai yavalata na wai. Koya e balavu duadua nona davo, sa bula ga i vanua ya. Sega ni kila, koya ga talai ira tiko mai na agilosi, koya tale ga veivakabulai tiko ena loma ni wai, koya sara ga ko rau sota tu i vanua na siga ya. Ko na Kalou ko rau sota vata kei na lokiloki mai Pecisaita ya, a takoso tiko ina saucoko ena bogi edaidai, me tukuna tiko vei iko, nomu bula e tiko vua. Kalou ena sotavi iko, sega ni dua ena lesu tale lala, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga edaidai. Au sa vakila e yaloqu na Kalou sa tekivu yavala ena loma ni vanua oqo. Kalou sa tekivu cakava na ka ga e vinakata me cakava. Joni wase 6 na tikina e 6. Ratou sa mai kaya na tisaipeli vei Jisu, Turaga, vanua lala, yawa na koro. Raica na lelevu tu qo, sega tu na kakana. Sa dromu na matanisiga, vatalai ira na koro. The desolate place. Desolate means empty, nothing, wilderness. Sega na kakana. Joni 6:6, qai vaqo ka na iVola Tabu, kaya o Jisu, dou vakani ira, ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Kila, o iko sega ni kila na ka e dodonu mo baleti iko. E lailai nomu kilai iko. E levu nona kilai iko na Kalou. Koya sa kila tiko na ka e nakita me kitaka ena bogi ni siga edaidai. Na bula e tiko ga vei Jisu. Na bula qoka e bera na ka kece e cakava o vuravura. Vaka na marama turadrauvalavo, tatara ga, bula. Patimeo kaya o koya, "Jesus, the son of David, have mercy on me." O koya kaciva the two covenant name, Jesus and the son of David. Qai kaciva o koya na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. "Have mercy on me." Qai kaya vaqo o Jisu, "Come to me." Lako mai vei au. Na imatai ni ka mo na sotava kina na bula, iko mo vakatulewa. Lako mai kaya vei au, "Come to me." Qai lako yani o Patimeo. Sa yaco yani vei Jisu, qai tukuna o Jisu, "Tukuna ga mai na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you." And the blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough. You can receive your promotion. Kemuni na cauravou, Kalou rawa ni laveti iko cake na qito. Goneyalewa, kemuni na vakabisinisi, tonight is your night. Kalou ena soli vei iko na ka o gadreva ena bogi ni siga edaidai. Ra qai kurabuya o ira na karaci koya. Galu, mataboko, sa kaila o Patimeo. Au sa rai. Baleta yaco ga o koya vei ira kece na via bula tiko i kea, era sega ni yaco vei Jisu. Udolu ka ra muria tu na marama, koya e donumaka na marama turadrauvalavo. Era via bula tale ga. Sega ni dua e yaco vei Jisu. Kalou sa vakayarayarataki iko rawa mai. Sa vo ga na nomu vakatulewa. Tukuna o koya vei Patimeo, "Lako mai vei au. Come to me." Vakasamataka tiko na gauna sa o Jairo a veisureti. Qai lai takoso na marama turadrauvalavo. Na gauna sara ga se vosa tu kina o Jisu vua na marama turadrauvalavo, "Luvequ, sa vakabulai iko na nomu vakabauta." Sa ratou cici mai na lewe ni vale. Kua ni qai vakaoca na Turaga. Na luvemu goneyalewa sa mate. Vaqo o Jisu vei koya, "Kua ni rere. Fear not. Just believe." Kua ni rere, vakabauta ga. E lako yani o koya e loma ni vale, era sa tagi mai. Ni sa lako vata tu yani kei tamani gone. Vakatalai ira kece i tuba o Jisu, qai kauti Jemesa, Pita, Joni, vata kei rau na tama ni gone, tina ni gone. Curu loma ni vale. Qai kaya o koya vua na mate oya, yabaki 12, "Talitha kumi." Ena vosa vakaIperiu. Tukuna o koya, "Goneyalewa, au sa kaya vei iko, tucake mai." Qai duri cake na goneyalewa oqo, soli koya tale vei tinana. Na bula e tiko ga vei Jisu. Iko vaqara tiko na bula oqo. Ni o na yaco vei koya na bogi daidai, koya na sotavi iko. Sega ni dua na lesu tale na bogi daidai. Me vaka ga na ka e cakava vua na marama turadrauvalavo, cakava vua na isisili mai Pecisaita, na lokiloki mai lagilagi, vua na tamata mate o Lasarusa. That same God is the same yesterday, today and forevermore. Koya e kauti keda vata mai nikua ena saucoko, meda mai vakadinadinataka ni bula e tiko duadua ga vei Jisu. Laga vei keda e dua na sere. Turaga, au sa cava i ke. Ni tekivu na Kalou mo ni saravi. Me ra vakadinadinataka na wekamuni, wekaqu ena saucoko, ni bula e tiko duadua ga vei kemuni. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. 2 ga na miniti na noqu veisureti. Ke vaqara bula vakacegu. Lako vakalevu Jisu. Mo lako mai. Lako mai vei Jisu. Vei Jisu. Kua ni madua. Ke o madua, o na sega ni raica na kaukauwa ni Kalou. Kau Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya ga na kaukauwa ni Kalou. Lako mai liu qo. Ke o vaqara bula vakacegu, mo lako mai vei Jisu. Kakua ni dou lako mai vei au, kemudou vakayadua ga. It's a personal calling. Na bula, na vu ni veika kece ga. Lako mai vei Jisu. Na koya ga. bula na vanua na sau. Kavoyaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kavoyaga. Lako tiko vei keda na sere qo sa mai sureti tiko. Lako mai. Isa taciqu, ka dau mositi au, nomu bula qori e dua ga na bula. Dua ga. Vinaka vakalevu Turaga. Kevaka ko sa calati Jisu, ko na vakaloloma ga. Sister Pau, sa bula na Sa bula na Vinaka Jisu. Jisu. Sega ni dua ena lesu tale lala. Mataboko ena rau. Malu ena vosa. Lokiloki ena cici. Mate rawa ena cici. Kalou sega ni veisau. Lako mai, lako mai vei Jisu. Jisu. Vakadua tale George, ke o vaqara. Vinaka vakalevu. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Se bera vakadua ni dua e yaco vei Jisu me lesu tale lala. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jisu. Ke o vaqara. Sa varau cava na bula vakacegu. Sega beka ni o tiko. Mo lako mai. Tiko mai vale. Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. O koya na sala dina kei na bula, na vu ni veika kece. Jisu sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Jisu. Jisu. Sa cava na veisureti. Vinaka vakalevu na vakatulewa. Kalou e rokova na nomu vakatulewa ena bogi nikua. Kalou e sega tale ga ni dau vakaweleweletaka o koya na noda vakatulewa. Na vakatulewa ni marama oya e kauwai kina na Kalou. Dua sa tarai au. Iko e dua na bogi edaidai, o na sega ni na lesu tale lala. O, au vakila tiko na ka ena cakava na Kalou ina nomu bula ena bogi nikua. So vei kemuni ni lako tiko mai nikua, sa yali tu na imatai ni loloma vua na Kalou. So ni backslide tu, kua ni leqataka ya. Se tiko na loloma ni Kalou o cegu tiko kina. Na vakasuka tale mai na Kalou na veika sa yali. God is a God of restoration. He will restore back to you what the devil stolen from your life. Just have faith. Tukuna o koya vua na marama oya, daughter, matai mada ga ni ka, sa sema o koya na vuvale vakalou, me sa luve ni Kalou. Your faith has made you well. Ni bera tiko niu veimasulaki, o iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Dau dredre vua na Kalou me cakava na nona veivakurabuitaki ni se tiko na ivalavala ca. Tukutaki yani e mata i Jisu e dua na kai Kapenaumi me ratou basuka na dela ni vale. Qai tukutaki yani qai yaco e mata i Jisu. Qai sega rawa ni veivakabulai o Jisu ni se tiko na ivalavala ca. Sa qai kaya o koya, luvequ, sa bokoci na nomu ivalavala ca. Sa oti ya sa qai kaya o koya, tu cake, taura nomu mocemoce ka lako. Oya daru na vakatutusa baleta ni daru tamata ivalavala ca. Tekivu mai vei Atama, tamata taucoko, e drodrovi keda tu na ivalavala ca. Dua ga e sucu mai vakatamata, e sega ni valavala ca, o Jisu ga. Baleta a sega ni tarai koya na kato ni gone valavala ca nei Meri, koya sema tu vei Atama, ni a vakarurugi koya na Yalo Tabu ni Kalou. Iko vata kei au. Tukuna o Tevita, tamata oqo e kaya na Kalou, ni vaka sara ga na lomana. A man after my own heart. Ia o Tevita qai kaya, au kunekunetaki ena ivalavala ca. Au sucu mai ena ivalavala ca. O Pita kaya o koya vei Jisu, ni lako tani vei au niu sa tamata ivalavala ca. Aisea e dua na parofita, kaya o koya vua na Kalou, au tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Au bula vata kei ira na tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Daru na vakatusa na nodaru ivalavala ca. Na ivalavala ca e tolu na ka e cakava, e vakacavukataka nomudrau veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ia na veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Na nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Cavuka. Ni sa cavuka nomu veiwekani, sa sega ni drodro mai vei iko na ka e vinakata na Kalou. Kena ikarua na ivalavala ca o yali kina, Apakuki 1:13. Savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa na ivalavala ca. Eda yali. Ni da sa yali, da na sega ni na vukei. Koya vakadomobula duadua, Roma 6:23, na isau ni valavala ca na mate. The penalty of sin is death. Koya e mate kina na veisasaga taucoko. Mate na nodra vuli na gone, mate na bisinisi, mate na veivakatorocaketaki. Kemuni na cauravou, goneyalewa, vinakata na qito, mate koso. Rawa ni o kaya, au dau qito cake mai veika oqo, koya qai digitaki, au sega. Sega, e tiko na ivalavala ca. Koya daru na vakatutusa kina nikua, baleta daru tamata ivalavala ca. Kua ni leqataka na ka o lako curuma tiko, o na bula nikua. Na sotavi iko na Kalou, daru vakatusa mada ga na nodaru ivalavala ca. Ke o kaya talatala, na veisiga o vakatutusa, e sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa toka ga na tebe ni gusumu. Kaya na Roma 10 tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu, ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Bobo taucoko, vakamurimuri au ena dua na qaqa ni masu lekaleka oqo, ni vakatutusa me ka mai na vu ni yalomu. Vakamurimuri au, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa, Turaga. Au sa vakadeitaka ni bula e tiko ga vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua, Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa meu sa na tauri kemuni, Jisu, mo ni noqu Tui. Au na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, na nomuni lewa ga, Jisu. Vinaka vakalevu sara, Turaga, nomuni sa rogoca na noqu masu. Au sa marau niu sa vakabulai. Sa bokoci kece noqu cala. Sa volai ena yacaqu na ivola ni bula. Sa noqu na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era lako mai ni oni vosa ki yalodra, ni veika era vaqara e tiko kece vei kemuni. So era lako mai na tauvimate, era sa kila ni sa sega ni rawata na vuniwai, sa sega ni rawata na wainimate, sa sega ni rawata na valenibula. Sa o kemuni ga na Kalou, baleta na vanua e cava kina na tamata na nomuni itekitekivu na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na vakaraitaki kemuni ena rai na mataboko, ena vosa na galu, ena yavala na wamalai, ena cici na lokiloki, ena rogo na didivara, ena bula na kenisa, ena bula, Turaga, na veimataqali mate kece ga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, ni oni a kaya ni o koya Kemuni ni sa i koya koya tiko ga mai na siga nanoa, edaidai kei na veigauna sa bera mai. Mo ni rokovi na Kalou ena ka ena yaco na nodra bula ena bogi nikua. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Laveta na ligamu, kua ni madua. Au a talanoataka niu paralasi. Au sega ni madua niu talanoataka. Me vaqo, talatala qai paralasi. Io, a paralasi. Koya da kakua ni maduataka ni da tauvimate, da lako mai vei Jisu. Ke a madua o Patimio, ke a sega ni rai rawa. Lako sara mai na imatai ni yatu i liu. Matai ni yatu i liu. Lako mai, vei iratou sara ga na wekada ratou sa duri toka i liu oqo. Mai da mai duri vata kina. Lako mai kemudou na tauvimate. Ni lako mai na dauniveiqaravi. Da na vakarau mai masulaki. Mai, lako mai na matai ni yatu i liu. Toso mai qo, na tu na veitauri liga. Io, tu mai liu. Tu tale. Dua mai na yatu. Dua tale na dabedabe. Civa kea, kea. Ding. Dua tale. A, sega qori. Dua na marama e tiko sara qori. A dabe rawa. Ia, vinaka. O Jisu sa tu ena loma ni vanua oqo. Tiko kece vua na ka dou vaqara mai. Na bula, na rai, na rogo, na taubale, sa redi kece tiko. Dua ga na nomu yasana o iko vakabauta. Tukuna vaqo ko Jisu vei rau o Meri kei Marica, ni sa mate tu o Lasarusa, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o drau vakabauta. Kevaka vaqo, talatala, au vakabauta, ia sega ni yacova rawa na mate tu qo vei au. Kerea vua na Kalou me vakalevutaka nomu vakabauta. O na sereki nikua, o na sotavi, sega ni dua na lesu tale lala ena bogi ni siga edaidai. Sa vinaka, veitauri liga kece mai, veitauri liga kece mai. Dou toso mai vakalailai i liu. Me sema mai sana, loma sana. Dou tara mai na liga i. Vinaka, vakarau meda na masu. Tukuna vaqo o Jisu vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Baba taucoko, baba taucoko. Niu masu iko tukuna tiko ga vua na Kalou na cava o vinakata me cakava vei iko. E? Ke o via rai, tukuna au meu rai, meu rai. Ke o via lokiloki, meu taubale. Kevaka kenisa, meu bula. Na cava ga o vinakata, tukuna vua na Kalou. Koya ena sotavi iko ena bogi edaidai. Da cuva ena masu. Turaga, era sega ni lako mai vei au ena bogi edaidai. Era rogoca na domomuni, era cakacakataka na lomamuni, era lako mai vei kemuni, era kila o ni Kalou, era tamata. O ni dauniveibuli, era ka buli. Ni tara na uludra kei na boto ni yavadra, Turaga, ena bogi edaidai. Na mate cava e vauci ira, ni tara na mona, na mata, na daliga, na itagitagi, na yame, na bati, na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na sui, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na kato ni gone, na sucu, Turaga, na kuli, na qurulasawa, na ilokiloki, na dibi, na suitu. Au sa masu, Tamaqu, ni veibuli vou ena bogi ni siga edaidai. Mo ni saravi na Kalou kei na nomuni kaukauwa. Au tagutuva kece na vosa muri, na curse muri ira tu mai. Au tagutuva na cakacaka ni butobuto, na yalo ni veimate kece ga e vauci ira. Biuti ira edaidai. Spirit of blindness, biuta na turaga qo. Spirit of diabetes, spirit of cancer, spirit of arthritis, spirit of asthma, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na veiyalo ni mate kece e vauci ira tiko sa vunauca edaidai. Lako tani mai vei ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au tagutuva na cakacaka kece ni butobuto. Vakarusa Turaga na inaki ca ni tamata. Au sa vakila Turaga ni sa tarai ira na ligamuni mana. Sa yaco na bula. Sa yaco na sereki. Sa yaco na veivakurabuitaki. Sa yaco na cakacaka mana. Mo ni laveti kina na Kalou ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ciqoma na nomu bula. Receive your healing in Jesus' name. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na bula. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina. Dauloloma duadua ga. Amen. Vinaka. Tu cake, tu cake, tu cake. Koya e sega tiko ni a vala na, iko cava? Stroke. Stroke. Iko stroke se cava? Dibi. Okay. Sega ni dau tu cake vakabalavu. Sa tu cake qori. Okay. Sa o bula qori. Iko na? Oti qo da na qai volai kece na yacamuni, da na qai sota tiko yani ena Raici au mai. Io, rogoci au tiko. Oi. Okay, okay. Daru na qai veimasulaki. Kemuni. Io, lako rawa tiko. Io, lako vakacava na balavu, vakacava na balavu ni lako? Sa na oti qo. Tu cake, tu cake mada, vakayavalata na yacamuni. Io, sa koya, tou sa veimasulaki oti. Keitou tou na qai lai sota tale yani na bolabola, e? Baleta ni sega ni rawa ni rogo tiko vakavinaka. Kemuni o ni na rai vakavinaka, o ni na rogo. Taubale mada vaqo na. Biuta na itoko qori. Biuta na itoko, biuta. Sega, kua ni o tarai, ko tarai. O luvata na vava, e? Io. Okay, laivi koya me lako tiko. Keda kece qoka. Duidui na ka eda lako mai kina. Au na vakarau masu qo. Cavuta e tolu na ka vua na Kalou me cakava vei iko ena vula oqo. Ka sara ga o dau gadreva tu. Vale, motoka, na waqa, na lori, na lako i valagi, na dauqito. Tukuna o Jisu vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava yani vei iko. Sa daru yaco rawa mai qo vei Jisu, daru sa masu ni vakatutusa. Cavuta sara vua na Kalou me ivakadinadina ni nomu lako mai nikua. Ni na solia na Kalou vei iko na tolu na ka o na cavuta nikua ni bera ni cava na vula oqo. Sega ni qai cava na yabaki qo. Vula ga qo ka na solia kina vei iko na Kalou. Dua na marama au vunau tiko e bale ni belo, koya vakarorogo sara tiko na valenibula mai Suva. Na watina sa vakarau sele sara tu ga na me biu tani dua na nona gacagaca na mataka. Qai au tukuna, qai ra, qai tukuna, tukuna ga e tolu na ka, koya qai cavuta e tolu na ka, na luve, na watiqu me kua ni sele, me na bula. O yau me na dua noqu cakacaka vinaka, kei na katolu noqu bula vakayalo me na vinaka. Na bogi ga eratou qai mai raica na vuniwai ya, na turaga na watina, sa yali vakadua na mate. Sega ni qai sele, sa suka tale ga na mataka ni siga ya. Oya vakarau, lave cake na liga matau. Kece, liga matau. Na ka e tukuna kina na liga matau, baleta o Jisu nona sa mate, lai tiko na liga matau ni Kalou. Ni qai o masu iko, koya sa intercede, se vosa tiko vei Tamana, Tamaqu, kila na kerekere mai bale na belo ya, au sa mate oti ena vuli kerekere ya. Ni sotavi koya. Cavuta sara e tolu na ka vua na Kalou. Da cuva ena masu. Turaga, au boletaki kemuni ena bogi edaidai ni bula e tiko vei kemuni. Kemuni na katuba. Katuba ni dolava, sega ni dua na tamata na sogota. Kemuni tale ga ni kaya na nomuni vosa, na veika kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena soli vei kemudou. Ena yaca i Jisu, Au sa kerea Tamaqu ni sotava kece na tolu na ka era gadreva. Sega ni baleta me ra sotavi ga, me ra tukuni yalataka ni ka kece era gadreva se tiko ga vei kemuni. Valuta na nodra ivalu me nodra nomuni qaqa, colata na nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Na qito, na rogo ena vuli, na rogo ena cakacaka, na bisinisi, na lori, na vale, na lako i valagi, na cava ga era cavuta nikua, sa yaco ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ciqoma na ka o kerea ena bogi edaidai. Turaga, au sa raica na lomalagi tadola. Sa dusia vei keimami ni oni sa vakaio ena ka kece e kerea edaidai. Keimami yalataka vei kemuni na nodra sotavi na luvemuni qo, ena vakarokorokotaki ga kina na yacamuni na Kalou. Na vakalevu nomuni rogoca neimami masu. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Karua ni siga nikua, wilika na veisiga. So vei kemuni qo, mataka ga sa sotavi koya na Kalou. Ka ga mo cakava e va na ka mo na cakava. Matai, lai wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Na matalotu o lotu tiko kina, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Baleta ni na wili Vola Tabu vakalevu ena kaukauwa nomu vakabauta. Ni sa kaukauwa nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaki vuravura. Kaya o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world, and it's your faith. And faith comes by hearing by the word. Ni wili Vola Tabu vakalevu na kaukauwa nomu vakabauta. Kena ikarua, masu. Vakalevutaka nomu masu. Ni o masu vakalevu e rere o Setani. Koya dau rerevaki ira na tamata dau masu. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisauta na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca, na Kalou sa bokoca na nodaru ivalavala ca. Sa tekivu sara ga nikua o koya me cakacaka ena vuku ni nomu bula. Kena ikava ga, lako i lotu. Kakua ni tabutabu lotu. Na matalotu cava o lewena, lai liga ni lotu vinaka, tukuna vei Father, ke o Katolika se o Anglican, se o talatala, se o tukuna vei vakatawa, se o ira na qase ni lotu, au sa veisau meu vakayagataki ena loma ni lotu. Kua ni lai dadabe tu ga, qiri-lali, se o soqosoqo ni marama turaga, youth se mataveitokani, se o Sunday school. Dua ga na ka mo na cakava me rawa ni bless-taki iko kina na Kalou. Da cuva ena masu. Turaga, vinaka vakalevu ni sega ni dua ena calata na ka o ni sa vakarautaka na Kalou. Sega tale ga ni dua ena sega ni na tukuni yalo. Kemuni mo ni na vakavuna na nodra vakadeitaki ira ki vei kemuni. Nomuni sa na sotava na ka kece era gadreva. Ni vakalougatataki ira vakalevu me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Ni vakabulai ira vakavinaka me ra idewadewa ni nomuni veivakabulai. Ni laveta cake na nodra bula me ra idewadewa ni nomuni veilaveti. Me vaka na ka o ni a kaya vei Mosese ena iVakarua 28. Dou na uluna, dou na sega ni buina. Dou na tiko i cake, dou na sega ni tiko i ra. Dou na dau soli ka, dou na sega ga ni kere ka. Vinaka vakalevu Turaga, na veivakalougatataki sa na tavaki ira mai na veivanua kece. Nodra cakacaka o ni na laveti ira cake. Doladolava vei ira na veikatuba, e sega ni dua tale na tamata na sogota. Ni vakalougatataka na loma ni koro vakaturaga oqo ena Saucoko. Turaga, nikua era mai tavaki kemuni. Era vakacerecerei kemuni. Sega ni dua ena vakavulici kemuni, o ni a kaya sa tu oti vei au na ka meu na solia vua na tamata yadua vaka na nodra ivalavala. Na ka kece era gadreva tu na loma ni vanua vinaka oqo na Saucoko. Kei ira na veiwekani era lako mai na nodra veikorokoro. Sa kena masu oqo Turaga, mo ni sotavi ira me ivakadinadina ni nodra lako mai vei kemuni ena nomuni veivakayarayarataki na Kalou. Ni sa vakabulai ira kece na tauvimate. Ni sa dolava na katuba ni veivakalougatataki. Ni sa vakalesuya tale mai na imatai ni nodra loloma ki vei kemuni. Sa oti vakadua na kana maruana. Sa oti Turaga na muria na cakacaka ni butobuto. Era sa maroroi na itabagone ena nomuni loma ni bai na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula balavu, na bulabula vinaka, na bula ni tuku ni yalo. Ni sa dolava na kena katuba ena bogi edaidai. Vakalougatataka na veimatavuvale ena loma ni koro oqo na Saucoko. Turaga, era mai ogaoga tu na veiqaravi ena vuku ni veivakalotutaki. Vakalougatataka na nodra ivurevure ni bula, na nodra kawa kei na nodra veimataka. Vinaka vakalevu Turaga, na nodra bula na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sega ni dua ena lesu tale lala. Vica na turudra balavu ni a raica Turaga ni kacivi ira tiko edaidai. Sa oti vakadua na turudra balavu. Era sa bula vinaka. Na cancer sa oti vakadua Turaga. Leukemia, na cancer ni dra, sa ra vakabulai. Ira na cegu oca sa ra bula nikua. Ira Turaga na didivara, na mataboko, sa rai na matadra, sa rogo na daligadra. Ira na lokiloki, malumalumu ni yava, sa vakaukauwataki. Sa mai sotavi kemuni Jisu ena bogi edaidai. Ni valuta nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Vakalougatataka Turaga na dela ni vanua vakaturaga oqo. Na ka sa yali me lesu tale mai. Na ka era dau raica e liu sa sega ni qai basika, me na basika tale mai. Me ra kila kina ni sega ni vakacalaka na nomuni mai veitalevi ena loma ni koro vakaturaga oqo. Vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team, dua na timi ni veivakalotutaki. Ni vakalougatataka na veitiki ni yago kece i Karisito. Ni vakaveilomanitaki keimami. Vakalougatataka nodra bula na turaga na ivakatawa, turaga na italatala, na qai lako tiko mai na nodra ilesilesi ena yabaki mai oqo. Me sa dolavi rawa tu na katuba lelevu ni vinaka mai vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu saka tiko ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Keimami sa kerea saka na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu me neimami nikua ni mataka kei na veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Se bera ga ni da lako, me na volai na yacamu. Rua na ka e volai kina na yacamu. Matai, kila na tevoro nomu sa vakavouya nomu bula nikua, se o sa soli bula, a dro vakadua na tevoro vakatotogani iko tu. Ia o koya na lai tiko na vanua dravuisiga, dua na gauna ena lesu tale mai. Ke raica o koya ni sa lala nomu bula, tataviraki, koto mai vitu koya cava vakalevu, rogo mai vakalolomataki iko. Daki ni kena volai na yacamu, kevaka o wele o iko, keitou me keitou na masulaki iko tiko mai. Keitou sa yalataka vei iko na mata ni Kalou. Kena ikarua, e tiko na lesoni mo na tuberi kina me matua nomu bula vakayalo. E tiko e va na ivakatagedegede ni bula vakayalo. Sega ni ivakatagedegede ni bula vakayalo oqo, o qase levu, no. Oqo ga e dua ga na post. Na ivakatagedegede, the four level of intimacy with God. Na level ni nomu bula vakayalo kei na ka e dau release-taka na Kalou ki na nomu bula. Au sega, noqu yaca na makubuqu. Koya se qai kalasi ono. Au sega ni rawa ni solia vua noqu ki ni lori. Baleta o koya na lai mate, ena vakacaqara. Vaka tale ga kina na Kalou. Ni gone tiko nomu bula vakayalo, koya sega ni rawa ni release-taka vei iko e dua na ka vinaka cake. Baleta raica o koya ni o se gone tiko. So ra dau vakatataro, na cava sa balavu noqu lotu? Sega ni sotava tiko na ka ra tukuni yalotaka tiko, baleta iko sega ni tubu nomu bula vakayalo. E? Na bula e sega ni tubu, e sega ni na vakayagataka vakavinaka na Kalou. Era tiko na kena lesoni mo na tuberi kina, me rawa ni talave cake nomu bula vakayalo. Lai yacova na ikatolu ni vakatagedegede, na vanua ya sa tacoka mai na levu na ka sa veinuitaki kea na Kalou. Solia levu na ka vivinaka ki na nomu bula. Koya ni sa tukuni na vanua ni Bible study, lako yani kina. E dau dua ga na aua na Bible study. So na gauna e dau vaqo na dau vakasama. Sa ratou saga mo lai lotu. Sega. Na matalotu o lewena na lotu vinaka. Me matua ga na nomu bula vakayalo. Me rawa ni o marautaka na bula, e? Ni dua na gone vakatadrai cake tu, lako mai dua na gata ka tiko, koya na sega ni cakava e dua na ka. Sa na kati ga na gata. Me sa cauravou, sa na mate ga na gata. Vaka kina na bula vakayalo. Dau vakatotogani keda na vu ni ca, ni gone lailai tu na noda bula vakayalo. Ni da tuberi me matua, da qai raica ni tiko na ka eda control kina, meda control-taka na tevoro. Kila na tevoro, koya na ka lailai duadua, e levu na maina. Ia o koya rawa ni kati iko ke sega ni tubu tu na bula vakayalo. Ia na gauna sa tubu kina, na tevoro na itutu ni yavamu. Koya na tiko ga na boto ni yavamu. Koya, sa volai oti na, volai na yacamu, ke sa volai oti na bogi, volai tale nikua. Keitou na masulaki iko tiko mai, kena ikarua, ni o sa rogoca ga na nomu koro ke lako yani kina na study, kua ni o vakawelewele. E dua tiko ga na aua. Lai vakayagataka na dua na aua ya, o na marautaka kina nomu bula ni tiko ena vuravura oqo kei na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Gadrevi tu na tiko o Solomoni, ke sega na vuli, ena rusa na tamata. Ia, ka na ka da dau rusa. So na gauna da dau kaya vaqo, kemudou, sa masu, nikua sa lako vinaka sara ga noqu bula. Dua na ka ga vasauri, au lai lutu tale tu. Se gone lailai ga nomu bula vakayalo. Kena gone lailai, iko na tomika kece ga na veika matailalai, o biuta e gusumu. Era gone lalai ya. Me tubu cake nomu bula vakayalo, o na qai marautaka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Vakalougatataki kemuni na Turaga, da lako sara tiko da veilomani vakalevu. Vo tiko ga qo ka e 59 na siga me oti na yabaki qo. Vo tiko e 50 vakacaca na siga, e siga ni sucu. Siga ni sucu vinaka vei kemuni na siga ni sucu qo. Yabaki vinaka vei keda na yabaki mai qo. Da lako sara tiko na mata ni Kalou. Levu ga nomu lako ena mata ni Kalou, na levu ni ka vivinaka e vakadrodroka o koya ki na nomu bula. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Kemudou na dau ni veiqaravi, dou laveta cake na ligamudou. Kemudou na tiko vei kemudou na form ni crusade form. Ia, ra sa tiko na italatala. Ra laveta na ligadra. Lako sara yani kina, volai rawa na yacamu, so tale na ka o na gadreva me masulaki, biuta i kea. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena bogi edaidai. Au na tiko wavoki ga i ke, sega sara ni balavu. Baleta au tiko na cici tale Lautoka. Dua tale tiko. wase ni mataka. Vakalougatataki kemuni. Sa